staande te blijven. a permanecer firme, Señor, In de naam van Jezus. en el nombre de Jesús. Amen. Praise God. Broeder Danny met ons. Praise God. Amen. Dani con nosotros. Ik wil vragen, voordat ik begin, als we kan wel bidden voor brother and sister Scott. Scott, ok, el hermano pide oración por la familia pastoral Scott. Amen. Ik heb net een boodschap van hen gekregen dat zij zijn, they probeert te trekken vanuit Amerika. El hermano recibió noticias de ellos que ellos intentaban partir de América. Zij zijn aan de wachtlijst om op een vliegtuig te komen. Y estaban ya, perdón. Zij zijn op een wachtlijst. Y estaban en una lista de espera para poder abordar el avión. Ik wil even heel snel voor hen bidden dat God zal een deur openen voor hen, zodat they kan wel snel hier komen. Naar Nederland bedoel je. Ja, naar Nederland. Ja. Okay. Y entonces el hermano ora para que ellos no tengan contratiempos, para que ellos puedan partir y poder hacer ese viaje hacia aquí a Holanda. Amén. Amen. Amen. Heer Jezus, ik dank u en prijs u. Ik bid voor zuster Scott en broeder Scott dat u zal een goede reis geven. Dat hij hoeft niet zo lang te wachten daar in Dover, Heer. Ik bid dat alles zo goed gaat en dat hij kan wel hier komen. Heer, dank u, Heer Jezus. Halleluja. Geef hem een veilig reis, Heer. Wij danken voor de bedieningen en alles. In Jezus' naam. Halleluja. Pedimos por esta familia Scott, Señor Jesús. Bendícelos, Señor Jesús. Abre las puertas, Señor Jesús. Amén. Pon todo en orden para que ellos puedan movilizarse en el nombre de Jesús. Amen. Praise God. Praise Amen. God. Praise God. Amen. Amen. Gloria a Praise Dios. Vanavond zijn wij bezig met onze 6e les over de wapenrusting van God. Y esta noche estaremos estudiando la 6ª lección sobre la armadura de Dios. Amén. Amen. Praise God. Bent u klaar voor een oorlog? ¿Estás preparado para la guerra? Amen. Bent u klaar voor een oorlog? ¿Estás preparado para la guerra, hermano? Amen. This is les 6, het zwaard van de geest. Y esta la lección 6 es la espada del Espíritu. Amén. Amen. Laat ons onze Bijbel openmaken naar Efeziërs hoofdstuk 6, vers 13 tot en met 7. Hablamos nuestras Biblias en el libro de Efesios 6, del 13 al 17. Amen. Efeziërs hoofdstuk 6, vers 13. Daarom neemt aan de gehele wapenrusting Gods, opdat gij kunt wederstaan in de boze dag, en alles verricht hebbende, staande blijven. Amén. Dice así, por tanto, tomad toda la armadura de Dios para que podáis resistir en el día malo y habiendo acabado todo, estar firmes. Vers 14 staat dan, uw leden omgord hebbende met de waarheid, en aangedaan hebbende het borstwapen de gerechtigheid. Amén. El versículo 14, estad pues firmes, ceñidos vuestros lomos con la verdad y vestidos con la coraza de justicia. Vers 15, en de voeten geschoeid hebbende met bereidheid van het evangelie des vredes. El 15, y calzados los pies con el apresto del evangelio de la paz. Vers 16, bovenal, aangenomen hebbende het schild des geloofs, het welke gij al de vuurlijke pijlen des boze zult kunnen uitbloeden. 16, sobre todo tomad el escudo de la fe con el que podáis apagar los dardos del fuego del maligno. En neem de helm van zaligheid en het zwaard des geestes, welke is het woord van God. Y el 17 dice así, tomad el yelmo de la salvación y la espada del Espíritu, que es la palabra de Dios. Amén. Amen. Wel, ik heb 1 overgeslagen, zie ik. Volgende week zullen wij dan de helm van zaligheid doen. El hermano se ha saltado, dijo así, uno, porque volgende week. Ja, volgende week, praise God. Porque, sí, o sea, hoy vamos a tomar la espada del Espíritu, pero la próxima es el yelmo de la salvación, amén. Amen. Afgelopen woensdag heb ik over de 5e onderwerp gesproken. El pasado miércoles el hermano tomó a cabo el quinto punto de esta enseñanza. En het ging over het schild des geloofs. Y se trataba el yelmo de la fe, amén. Amen. Eigenlijk deze week moeten wij over de helm van zaligheid spreken, maar ik heb een vergissing gemaakt. El escudo de la fe fue la semana pasada y esta semana él iba a hablar sobre el yelmo de la salvación, pero, amén.
Amen. Maar vanavond zullen wij over het zwaard van de geest besturen. Pero entonces el hermano adelantó un tema y entonces vamos a estudiar la espada del Espíritu. Amén. Amen. Amen. Zo volgende week wij zal even de helm van zaligheid behandelen. Entonces la próxima semana tenemos pendiente el yelmo de la salvación. Amén. Amen. De zwaard van de geest. La espada del Espíritu para hoy. Welke het woord van God is. El cual es la misma palabra de Dios. Amén. Amen. Net als de schild van geloof kan het zwaard gebruikt worden, niet alleen als aanvallende wapen. Así como el escudo de la fe lo podemos utilizar como una arma de ataque. Maar het kan ook als verdedigingswapen gebruikt worden. Pero también es un arma de defensa. Amén. Gloria a Dios. Amen. Het zwaard kan worden gebruikt om ons vijand geestelijk aan te vallen. Y la espada también se puede utilizar para atacar al enemigo también espiritualmente. En het kan worden gebruikt om ons geestelijk te beschermen. Pero también se utiliza para nosotros protegernos también espiritualmente. Amen. Later in onze studie zal ik de vraag beantwoorden. Más tarde en el mismo estudio les voy a contestar la pregunta over waartegen het zwaard van de geest ons beschermt. De cómo nos protege a nosotros la espada. En hoe wij dit als aanvalmiddel kunnen gebruiken. Y también cómo podemos utilizar la misma como un medio de ataque. Amén. Amen. Nou, om te begrijpen hoe het zwaard van de geest werkt. Y para poder entender cómo obra esta espada de la fe, moet ik aan een echte zwaard denken. Entonces debo de pensar a una verdadera espada. Amén. Amen. Ik kan mij voorstellen dat een Romeinse soldaat veel tijd moet besteden om te trainen met een zwaard. Yo me puedo imaginar que un soldado romano, él ocupaba mucho tiempo entrenándose con su espada. Amén. Amen. Nou, toen ik in het leger was, cuando el hermano estuvo en el ejército, gaven zij ons allemaal een wapen. A nosotros, a todos, nos dieron un arma. Wij kregen allemaal een persoonlijk geweer om te gebruiken. Cada uno recibimos un arma de dotación para que la usásemos. En nadat zij ons het geweer hadden gegeven, y después de que nos habían dado esta arma, moesten wij niet alleen vele uren oefenen met het afvuren van het geweer. Tuvimos que pasar muchas horas entrenándonos cómo aprender a disparar bien con estas armas. Amén. Amen. Maar wij moesten ook alles over het wapen leren. Pero no solo eso, tuvimos que aprender todo sobre el arma misma. Amén. En zelfs de tijd nemen om het wapen schoon te maken. Y teníamos que sacar un buen tiempo para asear bien, limpiar bien el arma. Amén. Amen. Zie, door mijn wapen te gebruiken, ken ik de kraak van mijn wapen. Porque por la manera de como yo, usando el arma, es que yo me daba cuenta del poder de que ella podía tener. Amén. Amen. En het wapen wordt ook een deel van mijn leven. Y entonces esa arma se constituyó como una parte de mi vida militar. Amén. Amen. Nou, op dezelfde manier geloof ik dat u, om het zwaard van de geest te kunnen gebruiken, de la misma manera, yo espero que tú, para poder utilizar la espada del Espíritu, eerst zelf veel contact met het woord van God moet hebben gehad. Debes de haber tenido mucho de la palabra de Dios en tu vida. Amén. Amen. U moet veel contact met het woord van God hebben. Debes de tener mucho contexto de la palabra de Dios. Amén. Veel tijd besteed aan het bestuderen van het woord van God. O sea, esto es decir, que sacar mucho tiempo para estudiar la palabra de Dios. U moet je wapen, het woord van God, goed kennen. Debes de tener, esa arma que es la palabra de Dios, conocerla muy bien. De reden dat u de kracht van het woord God kent. Y la razón por la cual la palabra de Dios la conoces bien is omdat u el poder de la palabra lo conoces bien es porque amen, is omdat u het zelf hebt ervaren.
es porque ya tú lo has experimentado, amén. Amen. You have ervaard de kracht van het woord van God. O sea, tú ya has experimentado el poder de la palabra de Dios, amén. Amen. Praise God. You know, the Bible says in Hebreeën hoofdstuk 4 and verse 12. La palabra dice de Hebreos 4:12, dice así. Dus want het woord van God is leven en krachtig en scherpsnijdender dan enige tweesnijdende zwaard en gaat door tot het verdeling der ziel en des geestes en der samenvoegselens en des merks en is een oordeler der gedachten en de overlegging des harten. Amén, porque la palabra de Dios es viva y eficaz y más cortante que toda espada de dos filos y penetra hasta partir el alma y el espíritu, las coyunturas y los tuétanos y discierne los pensamientos y las intenciones del corazón. Amén. Amen. See, wanneer het woord van God wordt gepredikt, entonces, hermano, cuando la palabra de Dios es predicada, is het heel krachtig, praise God. Es algo muy poderoso. Amén, gloria a Dios. Amen. It is heel krachtig. Hallelujah. Es algo muy poderoso, gloria a Dios. De Bijbel zegt dat het diep in ons hart doordringt. La palabra dice que penetra profundo en nuestro corazón. Amén. Amen. Het woord van God weet wat wij denken. Entonces la palabra de Dios sabe lo que nosotros pensamos. Amén. Amen. Daarom zeg ik dat u het woord van God niet kunt gebruiken. Por eso es que les digo yo, hermano, que tú no puedes usar la palabra de Dios Als u het niet zelf hebt ervaren. si tú mismo no has experimentado lo que es. Amén. Amen. U moet het woord van God ervaren. Praise God. Debe de experimentar lo que es la palabra de Dios, gloria a Dios. Amen. Het moet je hart aanraken eerst. Praise God. Porque primero debe de tocar tu corazón, amén. Amen. Zie, ik weet dat het woord van God krachtig is. Yo sé que la palabra de Dios es poderosa. Omdat ik weet hoeveel effect het op mijn leven heeft gehad. Porque yo sé cuánto efecto ha tenido esta en mi vida, amén. Ik heb het ervaren. Yo lo he vivido. Ik weet uit ervaring hoe het mijn hart heeft doorgeboord. Entonces yo lo sé por experiencia cómo la palabra ha penetrado mi corazón, amén. En de zonde geopenbaard die in mij was. Praise. Y de esa manera me reveló ese pecado que estaba en mí, amén. Amen. Het was kracht genoeg om mijn manier van leven te veranderen. Y había el poder suficiente para cambiar mi propia vida, amén. Daarom zeg ik dat u eerst het woord van God moet ervaren voordat u kunt het gebruiken. Por eso es que les estoy diciendo que deben de vivir o experimentar la palabra de Dios antes de usarla. Amén. Amen. En nadat u de kracht hebt ervaard, y después de que ya has experimentado ese poder, is de volgende stap om te leren het woord van God te gebruiken. el siguiente paso es de aprender a usar esta palabra de Dios. Amén. En om dat te doen, moet u de tijd nemen om het te bestuderen. Y para lograr esto debes de sacar el tiempo para estudiarla. Amén. Amen. De Bijbel zegt in 2 Timotheus, hoofdstuk 2 en vers 15. La palabra de Dios dice en 2 de Timoteo 2:15. Benaarstig u om uzelf in Gods beproef voor te stellen, een arbeider die niet beschaamd wordt, die het woord der waarheid recht snijdt. Dice, procura con diligencia presentarte a Dios aprobado como obrero que no tiene de qué avergonzarse y que usa bien la palabra de la verdad. You know, it is triest, maar vele christenen weten echt niet wat het woord van God zegt. Hermano, es muy triste, pero de verdad que hay muchos cristianos, hermanos, que no saben en realidad lo que dice la palabra de Dios. Amen. They kennen het woord van God niet. O sea, no conocen la palabra de Dios. Amén. De reden waarom zij de Bijbel niet kennen, y la razón por la cual no conocen la palabra, is omdat christenen lui zijn geworden. Es porque los cristianos se han vuelto tibios. Amén. Wij allemaal vinden het leuk om het woord van God te horen. Nos hemos vuelto tibios para escuchar la palabra de Dios. Maar wij willen de tijd niet nemen om het zelf te bestuderen. Y no queremos sacar el tiempo para estudiar la misma. Amén. In andere woorden, wij willen allemaal gevoed worden
En otras palabras, todos queremos ser, sí, alimentados, maar wij willen niet de tijd nemen om zelf te leren koken. pero no queremos sacar nosotros el tiempo para aprender a cocinar. Amén. Ik wil gevoed worden, Yo quiero ser alimentado, maar ik wil niet leren te koken. pero yo no quiero ir a aprender a cocinar. Amén. En omdat wij niet weten wat de Bijbel zegt, Y como no sabemos o no sé lo que la palabra de Dios dice, worden wij heen en weer geslingerd wanneer de stormen van het leven komen. es que somos llevados de un lado a otro cuando vienen esas tormentas en nuestras vidas. Amén. Amen. Luister wat de Bijbel zegt. Escucha lo que la palabra de Dios In dice. Efesiërs hoofdstuk 4 en vers 14. En Efesios 4:14. Efesiërs hoofdstuk 4 vers 14 zegt dat wij niet meer kinderen zouden zijn die als de vloed bewogen en omgevoerd worden met alle wind der leer, door de bedriegerij der mensen, door angstlistigheid om listiglijk ter dwaling te brengen. Dice, para que ya no seamos niños fluctuantes llevados por doquiera de todo viento de doctrina, por estratagema de hombre que para engañar emplean con astucia las artimañas del error. Amén. Amen. Het probleem met de meeste christenen El problema de la mayoría de los cristianos is dat zij kinderen zijn in hun geloof als het gaat om de kennis van wat het woord van God zegt. es que son niños cuando se trata de saber lo que la palabra de Dios dice. Amén. Amen. En omdat zij kinderen zijn, Y como son niños allí, amen, omdat zij kinderen zijn, worden zij gemakkelijk heen en weer geslingerd wanneer de stormen. entonces son llevados, como dice el versículo, por doquiera, cuando vienen esas tormentas. Amén. En wanneer problemen opkomen. Y cuando vienen esos problemas, hermanos, En wanneer zij door moeilijke situaties doorheen gaan. y cuando están atravesando por esas situaciones difíciles, Zij vinden het leuk om te luisteren naar het woord van God. sí, claro, les parece agradable de escuchar la palabra de Dios, Maar zij leren het nooit. pero no aprenden en realidad nunca. Amén. En dat is wat de Bijbel ons waarschuwt. Y eso es lo que nos advierte la palabra misma. Amén. Luister wat 2 Timotheus hoofdstuk 4 vers 3 en 4 zegt. Miren lo que dice 2 de Timoteos 4, versículos 3 y 4. 2 Timotheus hoofdstuk 4 vers 3 zegt, want er zal een tijd zijn wanneer zij de gezonde leer niet zullen verdragen, maar kittelachtig zijnde van gehoor, zullen zij zichzelf een leraars opgedaren naar hun eigen begeerlijkheden. Amén. Dice 2 Timoteo 4, versículo 3, porque vendrá tiempo cuando no sufrirán la sana doctrina, sino que teniendo comezón de oír, se amontonarán maestros conforme a sus propias concupiscencias. Luister heel goed wat vers 4 zegt. Y pon atención bien lo que dice el versículo 4. En zullen hun gehoor van de waarheid afwenden en zullen ze keren tot fabel. Dice, y apartarán de la verdad el oído y se volverán a las fábulas. Amen. Amén. You know, de periode waar hij spreekt is niet in de toekomst, maar het is all here. Sorry, brother. That's right. De periode waarover hij spreekt is niet in de toekomst, maar het is all here. El periodo del que él habla no es del futuro, es de este tiempo ahora. Mensen zijn al bezig hun gehoor van de waarheid af te wenden. Porque las personas están todo el tiempo buscando esa verdad, amén. Mensen willen leuk verhaal horen, praise God. Ellos quieren escuchar prédicas tibias, suaves, amén. Amen. Ja, amen. Amen. Sí, amén. De reden waarom tegenwoordig zoveel valse doctrines in de wereld zijn. Y la razón por la que actualmente ronda tanta falsa doctrina por el mundo es Het gebrek aan gezonde leer. Es por la falta de conocimiento, amén, de la sana doctrina. Amen. Is een gebrek aan valse gezonde leer. Amén. Gezonde leer. Es esa falta de esa sana doctrina, amén. Amen. Mensen willen liever verhalen
vertellen dan het woord van God te prediken. Porque hoy en día las personas prefieren ir a escuchar historias que escuchar la palabra de Dios. Amén. Soms ben ik zo verbaasd hoe weinig ik hoor het woord van God in een preek dat mensen geven. Amén. A veces el hermano se queda asombrado cómo tampoco se utiliza la palabra de Dios durante una prédica de la palabra misma. Amén. Amen. Praise God. Amen. Mensen willen de waarheid niet meer. Porque las personas ya no quieren más esta verdad. Amén. They will liever iets horen dat hun eigen verlangens behagen. Ellos quieren mejor escuchar algo los cuales le agrade para sus propias concupiscencias. Amén. En niet wat hun hart zal veranderen. Y no algo que de verdad les cambie el corazón, que es lo que se necesita. So wat zoekt u? ¿Qué buscas tú, hermano? Bent u op zoek naar de waarheid of iets dat uw hart zal behagen? ¿Estás buscando la verdad o estás buscando solo que su corazón se agrade? Ik wil de waarheid hebben. Yo quiero la verdad, yo quiero tener la verdad. Amen. Ik wil de waarheid. Yo quiero tener la verdad. Gloria a Dios. Nou, ik heb uitgelegd waarom wij moeten het woord van God kennen. Y le voy a decir por qué nosotros necesitamos conocer la palabra de Dios. Amén. Als wij het woord van God kennen, Si nosotros, hermanos, conocemos la palabra de Dios, kan het een zwaard in onze handen mm, kan het een zwaard in ons handen zijn. puede ser como tener una espada en la mano. Amén. Amen. Het woord van God kan een zwaard zijn die ons kan beschermen. Entonces allí la palabra de Dios puede llegar a convertirse en una espada, la cual nos puede llegar a proteger. En een zwaard als aanvallende wapen gebruikt wordt. La cual, una espada que podemos utilizar como un arma de ataque. Amén. Amen. Ik geloof dat de beste manier om dit te illustreren Yo creo que la mejor manera, hermano, de ilustrar esto es te kijken naar de manier waarop Jezus de duivel in de woestijn versloeg. es de que miremos por un momento la manera como el diablo tentó al Señor Jesús en el desierto. Amén. Amen. Jezus versloeg de duivel met het woord van God. Vemos que de Duivel, Ja. vemos que el diablo tentó al Señor Jesús con la misma palabra de Dios. Amén. Amen. Jezus was het levende woord van God. Porque Jesús es la palabra viva de Dios. Amén. Nou, zijn 3 verzoekingen in dit verhaal. Vemos 3 tentaciones en esta historia. Ja, die het woord van God kan verslaan. Las cuales puede vencer o sí, la palabra de Dios. Amén. Ja, zijn 3 verzoekingen in dit verhaal die het woord van God kan verslaan. 3 verzoekingen in dit verhaal. Ja. Verzoekingen. Oh, ik zit het verkeerd in. Ja. Die, Het woord van God kan 3 verzoekingen slaan. ja, dat is wat ik zei. Dat is wat ik bedoel. There's 3. Ja. Sí. Amén. Que en esta historia vemos 3 que la palabra de Dios puede cómo rompe con 3 tentaciones. Amén. Nou, deze 3 verzoekingen omvatten alle verzoekingen die u maar kunt bedenken. Y estas 3 tentaciones que vemos allí, ellas contienen todo tipo de tentación que le pueden venir a usted. Amén. Amen. Zij zijn te vinden in de 1 Johannes, hoofdstuk 2, in vers 16. Y las encontramos en primera de Juan 2:16. Amén. Amen. 1 Johannes hoofdstuk 2 vers 16 zegt, want al wat in de wereld is, namelijk de begeerlijkheid des vleesjes en de begeerlijkheid der ogen en de grootheid des levens, is niet uit den Vader, maar is uit de wereld. Dice, porque todo lo que hay en el mundo, los deseos de la carne, los deseos de los ojos y la vanagloria de la vida no provienen del Padre, sino del mundo. Amen. Nou, ik wil iets uitleggen. De aquí quiero explicarles algo. De 3 dingen die hier worden genoemd. Estas 3 cosas que son nombradas aquí en este versículo Zijn geen specifieke zonden. no son en sí pecados específicos. Amén. Maar categorieën
van zonde. Sino que son categorías de pecado. Amén. Die alle zonde die u kunt bedenken. O sea, aquí están contenidos todos los pecados que tú te puedas imaginar. Vallen in één van deze drie categorieën. O sea, todos los pecados siempre van a caer en una de estas tres categorías. Amén. De drie categorieën zijn Y las tres categorías son de grootheid van leven, la vanagloria de la vida, de grootheid van leven, de lust van het vlees los deseos de la carne en de lust van de ogen. y los deseos de los ojos. Amén. Amen. Nou, ik zal u de definitie geven van elke van deze categorieën. Yo les quiero dar la definición de cada una de estas categorías. Amén. Amen. Laten we beginnen met de grootheid van leven. Vamos a empezar con la vanagloria de la vida. Amén. Amen. De grootheid van het leven is de categorie van zonde die alle zondige verlangens omvat, die de aandacht op onszelf vestigt. Het heeft te maken met trots. Amén. La vanagloria de la vida es la categoría de pecados que incluye todos los deseos pecaminosos que llaman la atención sobre nosotros mismos. Tiene que ver con el orgullo. Amén. Amen. Praise God. Begrijp je dat? It's all the zonde that bevat de aandacht op onszelf. Esto tiene que ver con todos esos pecados que los cuales constituyen esa atención sobre nosotros mismos. Amén. Amen. Als je praat over de zonde van trotsheid. Por ejemplo, si tú estás hablando del pecado del orgullo, Alles dat heeft te maken met trotsheid. Todo lo que tenga que ver con orgullo, Dan praat je over de grootheid van het leven. Entonces, allí estás hablando de la vanagloria de la vida. Amén. Amen. De volgende is de lust van het vlees. El siguiente categoría es los deseos de la carne. Amén. Amen. De lust van het vlees is de categorie van zonde die alle zondeverlangens omvat die te maken hebben met het willen bevredigen van de verlangen van onze lichaam ten koste van de moraliteit en wat goed is voor ons ziel. Amén. Los deseos de la carne o la lujuria es la categoría de pecados que incluye todos los deseos pecaminosos relacionados con querer satisfacer los deseos de nuestro cuerpo a costa de la moralidad y de lo que es bueno para nuestras almas. Amén. Amen. Die de lust van de ogen. O sea, los deseos de la carne, perdón. Is de laatste categorie. Es esa categoría. All right. Is de categorie van zonde die alle zondige verlangens omvat van het willen hebben van de dingen die wij zien, zoals geld, materiële bezittingen, huizen, auto's, een bepaalde fysieke uiterlijkheid, of zelfs wel lustig gekeken naar iemand. O sea, son esas cosas que entran por nuestros ojos. Estamos hablando cosas como el dinero, como las posesiones, como casas, como coches, amén, apariencias físicas, amén. Amen. Zie, Jezus overwon elke categorie van zonde. Hermano, el Señor Jesús, Él sí que venció cada categoría de pecado, amén. Amen. Toen hij de duivel en de woestijn overwon. Cuando él allí reprendió el diablo o lo venció también en el desierto. Amén. Amen. Daarom zegt de Bijbel in Hebreeën hoofdstuk 4 en vers 15. Por eso es que la Biblia dice, la palabra dice en Hebreos 4:15. Want wij hebben geen hoogpriester die niet kan medelijden hebben met onze zwakheden, maar die in alle dingen, gelijk als wij, is verzocht geweest, doch zonder zonde. Amén. Dice Hebreos 4:15, porque no tenemos un sumo sacerdote que no pueda compadecerse de nuestras debilidades, sino uno que fue tentado en todo según nuestra semejanza, pero sin pecado. Amén. Amen. Daarom kunnen wij zeggen dat Jezus is verzocht in alle dingen. Praise.
Por eso es que podemos decir que el Señor Jesús fue tentado en todo, amén. Amen, omdat hij was verzocht in alle categorieën van zonde. Y entonces él fue tentado en todo tipo de categoría de pecado, amén. Amen, praise God, Amén, praise gloria a God. Dios. Amen, amen, amen. Nou, maak je Bijbel open naar Matthäus hoofdstuk 4. Vamos a abrir nuestra Biblia en Mateo 4, amén. Amen. En wij gaan kijken naar de eerste verzoeking. Y vamos a mirar la primera tentación, amén. Matthäus hoofdstuk 4, vers 1 tot en met 4. Mateo 4 del 1 al 4, amén. Amen. Toen werd Jezus van de geest weggeleid in de woestijn om verzocht te worden van de duivel. Dice, entonces Jesús fue llevado por el Espíritu al desierto para ser tentado por el diablo. Vers 2. En als hij 40 dagen en 40 nachten gevast had, hongerde hem ten laatste. El 2 dice, y después de haber ayunado 40 días y 40 noches tuvo hambre. Vers 3. En de verzoeker tot hem gekomen zijnde, zeide, indien gij Gods zoon zijt, zeg dat deze stenen broden worden. Y el 3 dice, y vino a él el tentador y le dijo, si eres hijo de Dios, di que estas piedras se conviertan en pan. Vers 4. Doch hij antwoordde zeide, is geschreven, de mens zal bij brood alleen niet leven, maar bij alle woord dat door den mond Gods uitgaat. Amén. Y él respondiendo dijo, versículo 4, escrito está, no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Gloria a Dios. Amen. Nou, de eerste verzoeking waarvoor wij ons zwaard nodig hebben. La primera tentación con la que vamos a tener bastante pesado, digamos, Is onszelf te verdedigen tegen de lust van het vlees. es de nosotros podernos defender nosotros mismos contra esos deseos de la carne. Amén. Amen. Amen. That's right. Amén. Amen. Praise God. Amen. Amen. De eerste verzoeking waarvoor wij ons zwaard nodig hebben, is onszelf te verdedigen tegen de lust van het vlees. La primera tentación para la que necesitamos nuestra espada es defendernos de la lujuria de la carne. Amén. Amen. Zie, het zwaard van de geest kan ons verdedigen La espada del Espíritu nos puede defender tegen alles wat met de lust van het vlees te maken. todo lo que tenga que ver contra los deseos de la carne. Amén. Nou, dit is een interessante verzoeking. Y esta es una tentación muy interesante. Amen. De reden waarom ik het interessant vind, Y la razón por la cual me parece a mí interesante omdat het heeft te maken met brood. es porque aquí tiene que ver con lo que es el pan. Amén. Waarom zou het verkeerd zijn om brood te eten? ¿Por qué, qué habría de malo en comer pan? Zie, de verzoeking had niets te maken met het eten van brood. Porque la tentación en sí no tenía nada que ver con el hecho de comer pan. De verzoeking is wat Jezus moest doen om brood te kunnen eten. La tentación en sí era lo que el Señor tenía que hacer para comer ese pan. Amén. Zie, de verzoeking was om zijn macht voor de verkeerde reden te gebruiken. O sea, la tentación aquí era de que él usase su poder de una manera equivocada, por las razones equivocadas. Amén. Amen. Jezus moest zijn macht gebruiken om zijn vleeselijke verlangens te vervullen. O sea, el Señor aquí debía entonces de usar su poder para satisfacer sus deseos carnales. Amén. Zie, daarom hebben wij de zwaard van de geest nodig. Por eso, hermanos, que necesitamos la espada del Espíritu. Amén. Amen. Wij hebben de zwaard van de geest nodig om te verdedigen tegen de lust van het vlees. Necesitamos la espada del Espíritu para defendernos contra los ataques al Espíritu. Amén. De lust van het vlees is heel krachtig. Hermano, de lust van de vlees, ¿eh? Ja. De lust, perdón. De lust, ya, ja, de lust. los deseos de la carne, hermanos, son muy poderosos. Amén. Amen. Het is zo krachtig dat het u kan beïnvloeden om dingen te doen dat u normaal gesproken niet zal doen. Hermano, y son tan poderosos que te pueden influir para que tú hagas cosas que normalmente no harías. En een van de dingen waarmee wij vaak worden verzocht, En una de las cosas en la que más a menudo se es tentado,
is in onze vrijheid. Es en nuestra libertad. Amén. Amen. Jezus heeft ons vrij gemaakt. El Señor nos ha liberado, amén, nos ha libertado. Maar wij zijn niet vrij om te doen alles wat wij willen. Pero no somos libres, hermanos, de hacer todo lo que nosotros queramos. Amén. Amen. Praise God. Luister what the Bible says. Mire lo que dice la Biblia. Amén. 1 Corinthians hoofdstuk 6 en vers 12. Primera de Corintios 6:12. Alle dingen zijn mij geoorloofd, maar alle dingen zijn niet oorbaar. Alle dingen zijn mij geoorloofd, maar ik zal onder de macht van geen mij laten brengen. Amén. Dice así, todas las cosas me son lícitas, mas no todas convienen. Amen. Todas las cosas me son lícitas, mas yo no me dejaré dominar de ninguna. Amén. Amen. Mag ik het zo zeggen? Lo puedo decir así. Amén. Ik mag alles doen wat ik wil, Yo puedo hacer todo lo que yo quiera, maar niet alles wat ik mag doen is good voor mij. pero no todo lo que yo puedo hacer es bueno para mí. Ik mag alles doen wat ik wil, Yo puedo hacer lo que yo quiera, maar ik zal niet onder de macht van deze dingen komen die ik mijzelf toesta te doen. pero yo no voy a caer bajo el poder de esas cosas me permiten hacer las cosas. Amén. There is a macht, praise God. There's a macht. Vemos que allí hay un poder. Amén. Una Amen. fuerza. A macht dat wil over je komen, in that vrijheid dat je hebt. Es una fuerza o un poder que viene sobre ti y influye sobre esa libertad que tú tienes. Amén. Amen. Praise God. Amen. Hoeveel van jullie begrepen dat er dingen zijn die wij niet mogen doen? ¿Cuántos de ustedes entienden, hermanos, de que hay muchas cosas, hermanos, que nosotros no podemos hacer? Omdat wij weten dat zij een krachtige en negatieve invloed op ons leven kunnen. Porque sabemos que esas cosas tienen una poderosa negativa influencia en mi vida. Amén. Als voorbeeld. Por ejemplo, Ik kan op social media kijken. yo puedo mirar la social media, Amen. Maar als ik te veel op social media ben, pero si ya estoy demasiado pegado de la social media, kan dat een negatieve invloed op mijn leven hebben. allí eso se puede convertir en una influencia negativa en mi vida. Amén. Daarom hebben wij het zwaard van de geest nodig. Por eso es que necesitamos, hermanos, siempre a la mano la espada del Espíritu. Amén. Amen. Om ons te verdedigen tegen de verzoeking van ons vlees. Para defendernos contra toda esa tentación de nuestra carne. Amén. Ik doe het niet, omdat het woord van God zegt dat ik het niet mag doen. Yo no lo hago porque la palabra de Dios a mí me dice que no debo hacerlo. Amén. Amen. Praise God. See? Amen. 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 Het beschermt ons, praise God, het woord. O sea, esto nos protege, amén. Nos protege, amén, esa palabra de Dios. Amen. Nou, laten we kijken naar de volgende verzoeking. Miremos la siguiente tentación, amén. Matthäus hoofdstuk 4, vers 5 tot en met 7. Mateos 4, del 5 al 7. Toen nam hem de duivel mede naar de heerlijke stad en stelde hem op de tinnen des tempels. Amén. Entonces el diablo le llevó a la santa ciudad y le puso sobre el pináculo del templo. En vers 6. En zij zeiden tot hem, indien gij Gods zoon zijt, werp uzelf nederwaarts, want er is geschreven dat hij zijn engelen van u bevelen zal, en dat zij u op de handen zullen nemen, opdat gij niet de enige tijd uw voet aan een steen aanstoot. El 6 dice, y le dijo, si eres hijo de Dios, échate abajo, porque escrito está, a sus ángeles mandará acerca de ti, y en sus manos te sostendrán, para que no tropiece tu pie con piedra. Vers 7, en Jezus zeide tot hem, er is wederom geschreven, gij zult de Heere uw God niet verzoeken. El 7 está escrito así, Jesús le dijo, está escrito también, no tentarás al Señor tu Dios. Amen. Jezus pakt the sword weer up and said, and this is what the Heer said. Praise God.
el Señor Jesús tomó su espada y dijo, esto es lo que dice el Señor. Amen. Point nummer 2. De tweede verzoeking waarvoor wij ons zwaard nodig hebben. Punto número 2. La segunda tentación para la que necesitamos nuestra espada is om ons te verdedigen tegen de trotsheid van het leven. es defendernos del orgullo de la vida o la vanagloria. Amén. You know, als ik dit lees in Matthäus hoofdstuk 4, vers 5 tot en met 7. Si leemos bien Mateo 4 del 5 al 7. Is alsof de duivel tegen Jezus zegt. Es como si el diablo aquí le dijese aquí al Señor Jesús. Ga je gaan. Ga je gaan. Hazlo. Ja. Spring vanaf de tempel. Salta del pináculo del templo. De engelen zullen u toch redden. De todas formas, los ángeles te van a salvar, amén. Zij zal je redden omdat u speciaal bent. Te van a salvar porque eres alguien muy especial. U bent de Zoon van God. Eres el Hijo de Dios. God zal niet toestaan dat u enige kwaad overkomt. Dios no habrá de permitir que te venga ningún mal, amén. Dit is opnieuw de manier waarop het zwaard van de geest ons verdedigt tegen de duivel. Y esta es la manera, hermano, como la espada de la palabra nos protege del ataque del diablo, amén. Zij kan ons beschermen tegen alles wat te maken heeft met de verzoeking van trotsheid. Y nos puede defender de todo lo que tenga que ver con esa tentación de la vanagloria, amén, del orgullo. Alle zondige verlangens die de aandacht op onszelf vervestigen. Todo tipo de pecados o tentaciones que tienen relatividad con nuestra interior. Amen. Maar zie, als wij aan trotsheid denken. Es que, hermano, si pensamos, por ejemplo, en orgullo. Denken wij meestal aan iemand die trots is. O sea, pensamos inmediatamente en alguien que es orgulloso, amén. Maar trotsheid is ook wanneer u iets doet wat u niet mag, omdat u gelooft dat God voor u een uitzondering zal maken. Pero el orgullo también es cuando haces algo que no te está permitido hacer porque crees que Dios hará una excepción para ti, amén. Is dat goed uitgelegd? ¿Está bien explicado así? Maar trotsheid is wanneer u iets doet wat u niet mag, omdat u gelooft dat God voor u een uitzondering zal maken. O sea, orgullo es cuando tú haces algo que no te está permitido hacer porque tú crees que Dios va a hacer una excepción en este caso para ti. Als voorbeeld, de duivel zegt. Por ejemplo, el diablo te dirá así. Gaat u gaan en gebruik de bescherming die God aan u biedt. Utiliza tu protección, ora. En gebruik het op een zondige manier. ¿No se quiere? En gebruik het op een zondige manier. Y utilízalo de una manera pecaminosa, amén. Gaat u gaan en neem risico's met je leven. Dale y toma esos riesgos de la vida. U bent speciaal. Porque tú eres alguien especial también. U hoeft de wet niet te gehoorzamen. No necesitas todo el tiempo estar obedeciendo. You know, het is net als hoe sommige christenen denken dat het oké is om meer mensen in een auto te plaatsen dan wat is toegestaan. Es como cuando un cristiano cree que le es permitido, por ejemplo, meter más personas en un auto de lo que se es permitido. Amén. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. We hebben gehoord over wat is gebeurd in, I think it was Colombia, where they had too veel mensen in een bus geplaatst. ¿Vieron lo que ocurrió? Creo que fue en Colombia, un bus que iba con sobrecupo de pasajeros. Amen. And they did that. They thought it was veilig omdat they zal naar de kerk gaan. Y muchos dirían, es que ellos iban para la iglesia. Amen. They denken dat omdat they think, ja, it's okay als je doet het voor God. O sea, aquí dan la idea de que está bien hacerlo, aunque no esté permitido porque lo está haciendo para Dios. Amen. Maar dat is niet juist, praise God. Pero no es así, no es lo justo, amén. Amen. Amen.
Het is eigenlijk de trotsheid in je aan het praten wanneer je dat doet. Es en realidad, es ese orgullo que te está hablando de cómo hacerlo. Amén. God zal me beschermen. Ah, Dios me va a cuidar. Spring vanaf de hoogte van de tempel. Oh, salta desde el pináculo del templo. Amen. Zie, wij moeten het zwaard van de geest gebruiken. Hermano, nosotros necesitamos utilizar la espada del Espíritu Om tegen deze soort gedachten te vechten. para poder batallar contra este tipo de pensamientos. Amén. Ik moet tegen mijzelf zeggen, ik doe het niet. Yo tengo que decirme a mí mismo, no hago esto. Omdat het woord van God zegt dat het mag niet doen. Porque la palabra me dice, no puedes hacer esto. Ik zal de Heer, mijn God, niet verzoeken. Yo mismo no voy a atentar a mi Dios. Amén. Maar de enige manier waarop u de verdediging van trotsheid zal erkennen. Hermano, pero la única manera como tú habrás de conocer esa defensa de la vanagloria. Is als u het woord van God kent. Es solo cuando tú conoces la palabra de Dios. U moet het woord van God kennen. Entonces debes de conocer, hermano, la palabra de Dios. Amen. Nou, laten we kijken naar onze laatste verzoeking. Vamos a mirar a nuestra última tentación de hoy. Het is gevonden in Matthäus hoofdstuk 4, vers 8 tot en met 11. Y lo vemos en Mateos 4, del 8 al 11. Amén. Amen. Vers 8. Wederom nam hem de duivel mee op een zeer hoge berg en toonde hem al de koninkrijken der wereld en hun heerlijkheid. Dice el 8, otra vez le llevó el diablo a un monte muy alto y le mostró todos los reinos del mundo y la gloria de ellos. Vers 9. En zei tot hem, al deze dingen zal ik u geven, indien gij nedervallende mij zal aanbidden. 9. Y le dijo, todo esto te daré si postrado me adorares. Vers 10. Toen zeide Jezus tot hem, ga weg, Satan, want er staat geschreven, de Heer uw God zult u gij aanbidden en hem alleen dienen. Amén. Y el 10 dice, entonces Jesús le dijo, vete, Satanás, porque escrito está, al Señor tu Dios adorarás y a él solo servirás. Amen. Amen. En vers 11, toen liet de duivel van hem af en ziet, de engelen zijn toegekomen en dienden hem. Y en el 11 dice que el diablo entonces le dejó y aquí vinieron ángeles y le servían. Maar het is heel belangrijk wat Jezus zei in vers 10. Es muy importante lo que el Señor Jesús dijo aquí en el versículo 10. Het woord van God dat Jezus gebruikt. La palabra de Dios que el Señor mismo Jesús utilizó. Hij zei, de Heer uw God zult gij aanbidden en hem alleen dienen. Él dijo, escrito está, al Señor tu Dios adorarás y a él solo servirás. Amén. Amen. De laatste verzoeking waarvoor wij ons zwaard nodig hebben. La última tentación para la cual necesitamos nuestra espada is om de dingen die wij bekeren met onze ogen aan te vallen. ¿cómo? José, Okay. De laatste, is om de dingen die wij begeren met onze ogen aan te vallen. Wij moeten het aanvallen. Es que podamos nosotros esas cosas que anhelamos, que nosotros lo deseamos con nuestra mirada. Amén. Amen. See, in deze laatste versen. Y en estos últimos versículos. Is dit de enige plaats waar ik zie Jezus de duivel aanvallen. Es el único lugar en donde vemos, el único episodio en donde vemos que el Señor Jesús ataca directamente al enemigo. Amén. In de andere twee voorbeelden, hij was hemzelf aan het verdedigen. Porque vemos que en los otros dos ocasiones el Señor lo que hizo fue más defensa. Amén. Hij valt de duivel aan deze keer en zegt tegen hem, ga weg van mij, Satan. Pero vemos que en esta vez él le dice, vete, Satanás, amén. Wat ik vind interessant is de enige andere keer dat Jezus dit zegt tegen de duivel. Pero es interesante de ver de que en otra ocasión el Señor Jesús le dijo al diablo. Was toen hij het tegen Petrus zei.
Y fue cuando él le dijo a Pedro, En de reden waarom hij het tegen Petrus zei, que él le dijo esto también a Pedro, y la razón fue was omdat hij zei dat Petrus niet de dingen van God verlangt. es porque él vio que allí Pedro no estaba anhelando las cosas de Dios. Amén. Amen. Hij niet verlangt naar de dingen van God, maar van de mens. Porque él allí no estaba anhelando las cosas de Dios, sino las cosas de los hombres. Amén. Zie, er is iets dat je moet begrijpen over de zonde en de lust van de ogen. Esto es algo que usted debe de entender sobre lo que es el pecado de los deseos de los ojos. Amén. Elke zonde die te maken heeft met de begeerte van het oog, zal de manier beïnvloeden waarop u God dient. Porque cualquier pecado relacionado con la lujuria del ojo afectará la forma en que sirves a Dios, hermano. Daarom zei Jezus tegen de duivel, de Heere uw God zult gij aanbidden en hem alleen dienen. Por eso es que el Señor Jesús le dijo al diablo que al Señor tu Dios adorarás y solo a él servirás. Amén. Die alles wat u met uw oog naar verlangt, Hermano, todo lo que tú anhelas con tu ojo, zal op een of een andere manier uw geestelijk wandel beïnvloeden. esto de una u otra manera terminará afectando tu caminar espiritual. Amén. Het zal je beïnvloeden om hoe je gaat dienen. Esto va a influir la Sí. manera como tú le sirves. Amén. Alles wat je oog naar verlangt, Todo lo que anheles con tus ojos. zal je aanbidding Esto hará que tu adoración en je dienstbaarheid aan God beïnvloeden. y tu servicio a Dios terminen siendo influidos. Je Amén. gaat niet meer op dezelfde manier God aanbidden. Porque ya allí no vas a poder adorar a Dios de la misma manera En je gaat God niet op dezelfde manier dienen. y no le vas a poder servir de la misma manera. En de enige manier om de lust die ogen te bestrijden, is door het woord van God. Y la única manera de vencer los deseos de los ojos es con la palabra de Dios. Amén. Amen. Praise God. Als Amen. je verzocht wordt door de zonde die te maken met de bekeerte van de ogen, Si tú eres tentado con cualquier tipo de pecado que tenga que ver con los deseos de los ojos, moet je je zwaard oppakken en zeggen, ga weg van mij, Satan. debes de tomar la espada inmediatamente y decir, vete de mí, Satanás. Amen. God Amen. heeft u een zwaard van de geest gegeven Dios te ha dado la espada del Espíritu, hermano, om uw strijd te voeren. para que pelees una batalla. Amén. Maar het zal alleen effectief zijn als je het zwaard gebruikt. Pero esto va a ser solamente efectivo si tú utilizas esa espada. Amén. Amen. Ik heb één laatste vers ik wil aan u geven. El hermano nos quiere dejar un último versículo. Amén. Het is een waarschuwing dat God heeft aan ons gegeven. Y es una advertencia que el Señor nos ha dejado. Amén. In Hosea hoofdstuk 4, vers 6. En Oseas 4:6 dice, God zegt, mijn volk is uitgeroeid omdat het zonder kennis is. Terwijl gij de kennis verworpen hebt, heb ik u verworpen. Dat gij mij het prestierambt niet zult bedienen. Terwijl gij de wet uw Gods vergeten hebt, zal ik ook uw kinderen vergeten. dice así, Oseas 4:6, mi pueblo fue destruido porque le faltó conocimiento, por cuanto desechaste el conocimiento, yo te echaré del sacerdocio, y porque olvidaste la ley de tu Dios, también yo me olvidaré de tus hijos. De zwaard van de geest is alleen als sterk als hoeveel je de woord van God kent. Hermano, el poder de la espada del Espíritu se hace evidente a la misma manera como tú también conoces la palabra de Dios. Amen. Amén. You know, de kennis waar God het hier heeft, Y la manera que, no, el conocimiento que Dios aquí te da is het woord van God. es la palabra de Dios. Amén. De tijd is gekomen dat velen verwerpen wat het woord van God zegt.
ha llegado un tiempo, hermano, en que muchos rechazan lo que la palabra de Dios dice. En omdat zij dat doen, worden zij daardoor geestelijk vernietigd. Y lo que ellos hacen es que se están destruyendo espiritualmente. Amén. Ik geloof dat God ons vanavond zegt dat wij onze zwaarden moeten oppakken. Yo creo que el Señor nos está diciendo hoy que tomemos nuestras espadas. Amén. Ik bemoedig u vanavond, maak uw zwaard scherp, God. Hermano, le animo a que tenga la espada muy afiladita. Amén. Maak uw zwaard scherp door het uit je hoofd te leren wat het woord van God zegt. ¿Y cómo haces tu espada bien afiladita con saber en tu mente, sí, lo que la palabra de Dios dice? Amen. Wij zijn in een geestelijke oorlog. Estamos en una guerra espiritual, hermanos. En die zal niet gewonnen worden zonder het woord van God. Y esta no va a ser ganada si no es con la palabra de Dios. Neem het zwaard van de geest en overwin al je. Toma la espada del Espíritu y vence todas tus batallas. Amén. Amen. Amen. Let us bidden, praise God. Vamos a orar, hermanos, en estos momentos. Halleluja. Vraag God om je liefde te hebben voor het woord van God. Y pídele a Dios de tener ese amor por la palabra de Dios. Amén. Een liefde voor de waarheid. Para poder aprender esa verdad. Amén. A hunger voor wat staat in het woord van God. Hambre de saber lo que está escrito en la palabra de Dios. Praise God. Heer Jezus, ik dank u voor iedereen die heeft dit Bijbelstudie gehoord vanavond. Dank u, Heer Jezus, dat iedereen dat komt en luistert en wil meer van het woord van God kennen. Dank u, Heer Jezus, voor Victor, dat hij neemt de tijd om te vertalen voor ons. Halleluja. Halleluja. Ik weet dat ik wel zo vermoeiend zijn, maar Heer, dank u, Heer, dat mensen kunnen wel dit woord horen vanavond. Dank u, Heer Jezus. Help ons, Heer, om dat zwaard te gebruiken, Heer. Halleluja. Te vechten tegen de duivel en de overwinning te krijgen, Heer Jezus. Halleluja. Help ons om de overwinning te krijgen. Halleluja. Jezus naam. Jezus naam. In Jezus naam. Thank you, Jesus. Los deseos de los ojos, la vanagloria de la vida. Yeah. Yeah.